Au bout du petit matin. Va-t'en, lui disais-je, gueule de flic, gueule de vache, va-t'en, je déteste les larbins de l'ordre et les hannetons de l'espérance, va-t'en, mauvais gris-gris, punaise de moinillon. Puis, je me tournai vers des paradis pour lui et les siens perdus, plus calme que la face d'une femme qui ment, et là, bercé par les effluves d'une pensée jamais lasse, je nourrissais le vent, je délassais les monstres, et j'entendais monter de l'autre côté du désastre un fleuve de tourterelles et de trèfles de la savane que je porte toujours dans mes profondeurs à hauteur inverse du 20e étage des maisons les plus insolentes, et par précaution contre la force putréfiante des ambiances crépusculaires, arpenté nuit et jour d'un sacré soleil vénérien. Au bout du petit matin bourgeonnant dans ce frêle, les Antilles qui ont faim, les Antilles grêlées de petites véroles, les Antilles dynamitées d'alcool, échouées dans la boue de cette baie, dans la poussière de cette ville sinistrement échouée. Au bout du petit matin, l'extrême, trompeuse, désolée escarre sur la blessure des eaux, les martyrs qui ne témoignent pas, les fleurs du sang qui se fanent et s'éparpillent dans le vent inutile comme des cris de perroquets babillards, une vieille vie menteusement souriante, ses lèvres ouvertes d'angoisse désaffectée, une vieille misère pourrissant sous le soleil, silencieusement, un vieux silence crevant de pustules tièdes, l'affreuse inanité de notre raison d'être. Au bout du petit matin, sur cette plus fragile épaisseur de terre que dépasse de façon humiliante son grandiose avenir, les volcans éclateront, l'eau nue emportera les taches mûres du soleil, et il ne restera plus qu'un bouillonnement tiède picoré d'oiseaux marins, la plage des songes et l'insensé réveil. Au bout du petit matin, cette ville plate, étalée, trébuchée de son bon sens, inerte, essoufflée sous son fardeau géométrique de croix éternellement recommençante, indocile à son sort, muette, contrariée de toute façon, incapable de croître selon le suc de cette terre, embarrassée, rognée, réduite, en rupture de faune et de flore. Au bout du petit matin, cette ville plate, étalée. Et dans cette ville inerte, cette foule criarde, si étonnamment passée à côté de son cri, comme cette ville à côté de son mouvement, de son sens, sans inquiétude, à côté de son vrai cri, le seul qu'on eût voulu l'entendre crier, parce qu'on le sent sien lui seul, parce qu'on le sent habiter en elle dans quelque refuge profond d'ombre et d'orgueil, dans cette ville inerte, cette foule à côté de son cri de faim, de misère, de révolte, de haine, cette foule si étrangement bavarde et muette. Dans cette ville inerte, cette étrange foule qui ne s'entasse pas, ne se mêle pas, habile à découvrir le point de désencastration, de fuite, d'esquive, cette foule qui ne sait pas faire foule, cette foule, on s'en rend compte, si parfaitement seule sous ce soleil, à la façon dont une femme, tout on eût cru à sa cadence lyrique, interpelle brusquement une pluie hypothétique et lui intime l'ordre de ne pas tomber, ou à un signe rapide de croix sans mobile visible, ou à l'animalité subitement grave d'une paysanne urinant debout, les jambes écartées, roide. Dans cette ville inerte, cette foule désolée sous le soleil, ne participant à rien de ce qui s'exprime, s'affirme, se libère au grand jour de cette terre sienne, ni à l'impératrice Joséphine des Français, rêvant très haut au-dessus de la négraille, ni au libérateur figé dans sa libération de pierre blanchie, ni au conquistador, ni à ce mépris, ni à cette liberté, ni à cette audace. Au bout du petit matin, cette ville inerte et ses au-delà de lèpre, de consomption, de famine, de peur tapie dans les ravins, de peur juchée dans les arbres, de peur creusée dans le sol, de peur en dérive dans le ciel, de peurs amoncelées et ces fumerolles d'angoisse. Au bout du petit matin, le morne oublié, oublieux de sauter. Au bout du petit matin, le morne aux sabots inquiets et dociles, son sang impaludé met en déroute le soleil de ses poux surchauffés. Au bout du petit matin, l'incendie contenu du morne, comme un sanglot que l'on a bâillonné au bord de son éclatement sanguinaire, en quête d'une ignition qui se dérobe et se méconnaît. Au bout du petit matin,
le morne accroupi devant la boulimie aux aguets de foudre et de moulin, lentement vomissant ses fatigues d'homme, le morne seul et son sang répandu, le morne et ses pansements d'ombre, le morne et ses rigoles de peur, le morne et ses grandes mains de vent. Au bout du petit matin, le morne famélique, et nul ne sait mieux que ce morne bâtard pourquoi le suicidé s'est étouffé avec complicité de son hypoglosse en retournant sa langue pour l'avaler, pourquoi une femme semble faire la planche à la rivière Capot, son corps lumineusement obscur s'organise docilement au commandement du nombril, mais elle n'est qu'un paquet d'eau sonore. Et ni l'instituteur dans sa classe, ni le prêtre au catéchisme ne pourront tirer un mot de ce négrillon somnolent, malgré leur manière si énergique à tous deux de tambouriner son crâne tondu, car c'est dans les marais de la faim que s'est enlisée sa voix d'inanition. Un mot, un seul mot, et je vous en tiens quitte de la reine Blanche de Castille, un mot, un seul mot. Voyez-vous ce petit sauvage qui ne sait pas un seul des 10 commandements de Dieu, car sa voix s'oublie dans les marais de la faim. Et il n'y a rien, rien à tirer vraiment de ce petit vaurien, qu'une faim qui ne sait plus grimper aux agrès de sa voix, une faim lourde et veule, une faim ensevelie au plus profond de la faim de ce morne famélique.